Lagip ti napalabas. May samanen ang naimbag ka nagasat ngal daw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nin ta ikan biyagita ket nagapu kanipagayam tayo nga Aida. Manipod probinsya ti Ramon Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Ilingad na kumalatan itinagan nga Aida. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin akapadasak ajak tupulos malipatan. Ket patsek nga pakaadawan iti adal dagiti padak adumdumngeg. Miss F, narigat ti adda akasasaad mi iti biag. Basit laeng ti mabirbirukan ti asawak kas maysa a karpintero. Saan met na nagtuloy iti kolehiyo ti inaunang anak mi gaputa kinay kayatnan ti mapan makitagtaged ngam iti sumrek iti pagadalan. Tilangan inuudi nga anak mi ti agad-adal. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. O lakay, adtuyin ti balon nyo kin ni Samuel. Tinapa kan linambong nga itlog. Nanggalipak matan iti kamatis kan sibuyas. Iso ti ingkabil ko iti basit a pagbalunan. Nakapulos ka din ti anak mo. Agdigdigos sapay laeng mat. Masapula masapa kami at agbuhos kami ita. Mabit laeng nga rudlakay. Taibagak nga agawaan na ti agdigos. Una yan, nakabaybayag nga agdigos. Isuntumot lang nga madigos kami iti siminto intong madamdamay jay site. Ipagam, tadagiti daan na kamiseta na ti usaren na, ha? Wan, lakay. Oh, Samuel, nasapa kayo mat-asimrat iti site ita? Wendyo na, agbuhos kami ngamin ita. Eksakto sa ba do? Sigurado nga agpasweldo ni boss. Mabayada kung nagiti utang ko kan ka. Si Kamat, bayamon nagijay. Pakaragsakak timang tadkan ka. Iso adimon panunutan na ijay. Ay, man kayang, adoy Nagluto ak iti sabakin mais. Alaamon, tameriendaan nyo kinitatang mo. Ay na, si Katerumbang amangan kadagita. Kasapulam tinasustansya amakmakan. Nang runag at masikog ka. Dinak pakadanagan. Adutin luto. Nalakok pa'y kit din at idaduma. O sige, alam da ito yan. Niimas da ita. Uwan lang rod. Agyaman ako na yun ha. Agad nanad ka wen. Hindi ka nagbambanog. O sige, panawan ka pa'y. Agsubliak to yung tunmalan. Taumayak agbayan. Agyaman ak. Salamat sa uulitin. Agyaman ak, Mat Samuel. Venus, anak ko. Domingo inton pikat. Sa paam to ti agriing iti kasta, masapat amat ang makagatang iti kropik na iripakta. Tapno adda inayon ta kadag ito ilako ta ijay terminal ti boss. Agripak tayo matan iti manikan kornik nanang. Aglako tayo matlaangan ijay terminal, dinayunan tayo, ti ilako tayo. Ay katun anak ko. Mangkisay tapaylaan nga rod iti sweldo ni maanong mo. Nakabudget nga minan to'y sweldo ni tatang niyo para kadagiti masapsapul tayo dito'y balay. Tata Dumeng! Tata! Danyo! Apay! Ano tinapasama ka ni tatang ko? Kuya Samuel! Napugsat ti kabli na kay kargaan ti timbaan na iti siminto. Kat naitama ko ni Tata Dumeng. Anya, mabit lang ti bumaba. Inak kita ni tatang. Uy, sapay lang ko ma. Tasana napakaruan ni tatang. Sapay lang ko ma, Diyos ko.
Samuel, anak ko, itatanatayan ti amam. Kapilitan asikahan ti makitagad para kadagiti kasapulan tayo. Nang runa ti panagadal ti adi. Unti ron ba nga pagdanagan nyo, nanang? Hindi kayo baybayan. Siyak ti makaamo ka na kayo. Samuel, anak ko. Ala, gusto nanang. Sika ti inauna. Isu nga anusan da kami ti ati mo. Uy, di kayo agdanag, nanang. Dario, kumusta nga ingatan ni Samuel? Kalkalpas lang ti tabo ni Tata Doming. Isuwa na liday pa lang ita ni Samuel. Madandanagan na kaminan kan kwa na. Aging gaita, saan pa'y ang nagre-reply kadagiti text ko? Ang mga nainton malpas ton ti pasyam, santo sombra kiti construction. Agngilin pa yung ti Samuel ha. Kaya kasapulan na bantayan na ni Nana Aida. Kasla di na kanong amin maaklon nga awanan day di Tata Doming. Kanayon kanumot na may kulkulang. Venus, anak ko. Oh, nanang. Makalawasan asaan anagaw-awid ni manong mo. Apay, kanayon ka di ti panag-overtime da. Taapay nga ijay maten baraks da amat maturog ti kapsat mo. Agaw-awid iti ayan ni Manang Jonah ni Manong Samuel, nanang. Anya, Jonah ko nam. Jay ka di babae nga adda tersina na iti asidag ti construction site ti bagbagam. Jay sinikugan matlaang ti trabahador. Wan, nanang. Amumot gayam. Ngam-apay adi mo imbagbaga kanya. Adda ka di mapaspasamak ajak mo. Ha? Venus, anak ko. Kwa. Siyak ti inayo. Iso arumbang laeng nga ibagam kanyak ti amin ama paspasama. Jonah. Oh, ada ka matgayaman sa man. Antoy, ada ginatang ko lechon manok. Isunti pang rabyanta. Apag gusto ti isa sangput mo, nakaluto ak maten itiin na po eh. O ala, agtugaw kan. Tagida sarak iti pang rabyanta. Sino ka? Sika. Sino ka? Apay basta latan simrek ka dito pagnanadan mi. Pars! Siyak terong bengag sa lod so titikastakan ka. Noon niya teraramidam titimpalay mita sawak. Asawa ko nam. Ngayon masakbasong batang dagiti sa lunsod ko. Ramanampay na ito eh. Saan niyo? Maasad ako naman. Nasaya tatao ni Samuel. Di mo dangran. Samuel! Apay, Diyos ko. Talala ang matandang ititawa na patang kanya. Nanang, imo na ti asawa. Ita, timot anak ko. Apay. Nanang, ang mga numatumba ti lungon ni Manong. Agtugaw kayo kuma. Venus, Nana Aida. Makipaglading itak itinapasama kini Samuel, Nana. Sika! Kaya't ko lang ko mga umay agyaman kini Samuel. Nagpuskol matan taropam nga umay agpakita dito sika babae. Sika ti aking gapuanan no apay anatay ti anak ko. Ambisyosa ka. Iso a pinatay ti lalakim ti anak ko. Hindi kay kumamat ang saoy ti kasta, Nana. Inayat ko ti anak niyo. Inayat ko ni Samuel. Ura iti apagbiit lang ang apanagden nami. Gapo iti kinasayaat na. Ulbod! Ti ko namkit di. Ginargarim ti anak ko.
Tapno adda pagbagasan nyo iti sikog mo. Inagaw mo kanyak ti anak ko. Awanin maaramida. No day tati ko na yun, anak. Ngam palubusan dak kuma ang makasidag iti bangkay ni Samuel. Tapno makapagyaman ak kadag iti kinasaya at na kanya. Pumanaw kan. Sakbay nga damaramit ko kan kasaan na nasayaan. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam ditoy. Panaw! Venus! Venus! O Manong Dario, apa yan? Kasla damang kamkamatkin ka. Awan, dinardaras ko lang ang timay ditoy. Takayat kong ipadamag anatay kanumot lang tinang patay ka ni Manong mo Samuel. Anya? Pudno ka di day tangay bagbagam, Manong Dario? Wen, paspasardengan ka no dagiti pulis para iti inspeksyon. Ngam sinaksak na kano ti may sa pulis. Sanam to pinandar ti motorsiklo na. Hindi nakamatan da, limaban, iso pinaltugan dan. Tapno, awan ti may sagmak. Kat naalada manipod ken kuha na ti imo ko. Ngayon usar na nang patay, iti day di Manong Samuel. Ore kaskas ano, sakbay ang maitabon ni Manong Samuel. Naikanan iti hostisya ti pan nakatay na. Ay, wan matkit di Husto ti kinunam Diyo na balasan ko. Awanan mabalin tayo. Saan tayo na maisubli pa'y tibiyag ni Samuel. Natayon ti taong ipatpatag tayo. Ngamda tayo nga dapay iti daytoy abiyag. At dapay maaramidan tayo para iti bagbagi tayo. Diyak to pulos malipatan ti panangipatag ni Samuel kanyak, nana. Nga oray iti apagbiit laang akan nito. Ikarigatak ti mangrugimanan. Kadwak ti inawa. Ket diyak to pulos malipatan ni Samuel. Gapo iti kinasayaan. Ken kinaimbag na impakpakita na kanyak. Idi si bibiyak pa'y. Ay, jaka mo no aginggat kaano ti saam amalikrik na. Gapo iti pan nakapukaw dagiti ipatpatag ko iti biyak. Ngamam mo, dinakbaybayan ti Diyos. Amo nga ikanak iti kirad ti pakinakam. Tapno sangwak dagiti apanubok. Ket agbalinak anatibkar. Tapno sangwak pa'y dagiti sumarsaruno pa'y apanubok iti biyag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon to pulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama dito'y programa tayo lagi ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Awaten nyo tinaimpuswan a panagyaman ko gapu iti ingkay panang tartarabay dito'y nanumo nga channel tayo. Agan annat kayo kumaakanayon kakapsat. Ti surat ngayon tay kan biag kita ket nagapu kanipagayam tayo nga Alma
manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa nga pulo laang titawan ti anak ko idi natay ti asawa. Manipod idi agmay sa akon anang isakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag ken awan nagadalak, awan nga rod natalged a trabaho amas trakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitegged kas may sa akatulong iti syudad. Kat inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabaho mo iti grocery. Dakal pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamutan ti panangasikasom kin ni Rodrigo. Awan anyaman na, Ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanya. Makunak ang nag-asat kami nga ag-asawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man ang naadaan iti anak, naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Kat si kanay ta, Alma. Ayun gayam, at the good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, Ma'am. Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo, nga ipaalam imatan ti anak mo. Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Ha? Agpaiso ka di daitang, Ma'am? Wan kunakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako na, Ma'am. Nabayagan akayat ko ang makadun namanan ti anak ko. Sungag-sagana ka, tainton bigat matlaang. Agawid ka ijay probinsyayo. Kat iti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice. Inala ka di matla amin ni Alma, nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Entet ko amin, ngam imbati na mat dagiti daduma. Kapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagaget, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak ang masayangan amang tulong kan kuan. Kastamatan iti anak na. Ay, sabay kuma, tatinawid ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred. Ha? Manang Alma? Apay nga daka nga iti daw. Ano ti kayat ko sa wang? Apay adi mo imbagbagaan sumangpot kay na. Siyempre, kayat kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Ha? Kailiw ko na yan ti anak ko. Sa dino nga ti ayan na. Ay, kwa manang. Di ka kumagong ungot ngam nagtalaw ti anak mo. Anya? Kano pa'y? Iti anya aga po. Kwa ngamin manang. Kadagito'y lang manang. Nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada tis asikason na. Iso nga inong taka. Jakmat ni namnama. Asakitin nagayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Diyos ko, sa dinong ay nga ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarubak, sir, ma'am. Di na kanuam mo no sa dino tinapnapanan ti anak ko. Ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka madanagan, tatulungan na ka magsapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, adaladawan na kan ka, saan kali? Wan, sir. Oh, wala. Mabalin na ka mo't akuyugan ni Ma'am mo, amapan ka nagiti istasyon ti radyo. Tapos panawagan kayo, kat masapulam ti anak mo. Wan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo.
Ay, sabay lang kumatawan tita ka sa napasama kita anak mo. Daytang matikar kararag ko iti Diyos. Madamag kuman laeng. Mapagtalkan ka di mo't laeng. Tinangibat siyam kan nangitalkam iti anak mo. Sir Rodrigo. Amagan mo't mo na makagapu-agapuanan ti tao anang italkam. Isuapin manaw ti anak mo. Nakasagana ka din iti pagnata, Adrian. Ako madandanagan ak manong Jigo. Anya? Italangan nga ramidat ti kastoy. Amo mata, baro asaltak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga aramida tapno agbyagak. Ket siya ka ng tulong kan ka tapno agbyag kay tinasayan. Inikan ka iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok dayta manong Jigo. Jak malipatan dayta. Di ka matanakan. Nairuama ko ni tikastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo. Asinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas trak tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana nga di chay. Nakapanawagan kamin kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko matamangag dagiti makamamo kini Adrian. Kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipanubos mo ka iti panagdan namin mananngagi na. Diyak lakit di mapakawan ti bagi. Nadada ka sa mapasamag kan kuwan. Buisit! Oh, manong Jigo. Apay kastawan iti pungtot mo. Anya tinapasamak? Pisti at talaga na dyan, Mario! Ha? Apay ni Mario, manong. Sangkit di ka no na makaumahin tong rabi eh. Agtrangkaso ka no. Kat di nakabaila tirupar. Ay, tilo ko. Mawatam latan manong Jigo. Tadamat gayam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jackmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, kapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot. No kaano adintengan ti inururay tayo. Agsakit-kit din. Kasan mo nga rutitan, manong. Inton rabi inti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti salitaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Manong Jigo. Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan dito'y balay, dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay daw, manong. Wan, Nagadutig kakapintas agamit daw, natural, tabak ng dagat karod. Kumay ka, sumurot ka kanyak. Punaan ta iti master's bedroom. Tarasan. Kuha. Surutan ako na kwet. Aginayat ka. Amangan na makaraing dagiti bumalay, ha? Sino kayo? Apay ngagdang kayo dito eh. Magdataw, manong Jigo. Punarad, just kay. In Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo dito eh. No saan? Malmaluan kayo babaan dito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin, manong Jigo. Adrian, sika ka di dayta? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. Duka sa pulan na patayam. Patayam mo. Sana mabalin nga damakailasin ka na ta. Delikado no sumabit ta. Sana mabalin, manong Jigo. Iso ti inak. Umikan, pumanaw tan dito eh. Anya! Diyak ninamnamang inapkayam ti katalag na Don Rodrigo kan Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabahon na. Iti lang amin cellphone kami ngagsarsarita. Sagpaminsan pa ikit diya. Iso ajak pulos na adan iti gundaway amang ibagakan ko na. Iti pa nang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poder da.
Naimbag ka pa eh. Tanda pa ilang ti inam. Adrian. Ha? Manong Diego? Kanya pa ilang ti araramidan. Suplya mo ti inam. Siguradong urayan na kanday jay. Di mun sayangan da ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian, anak ko. Agyaman ak ta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan ak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. Lokosta, amo yun awan ako iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawid ak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana po nuday ta, Nanang? Ha? Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak, Nanang. Inaramid nak nga alila. Anya? Tunggal umawag ka kan kuana. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain o Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipaupaw ityo. Diyos ko, di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school, ha? Ta pinagsargang na. Sa anak to pinagtrabaho. Anya? Diyak magustuhan tinaramid na. Ti panangila ko na kanyak. Imbogaw nakiti bakla nakautangan na iti dakalagatad. Ito day jay. Paymanawak iti poder na, Nanang. Pagawanan na kanak ko. Nagbidutak iti panangitalog ko kan kay ti dayjay a Mildred. Ibagak kadasar kan ma'am tinapasamag kan ka. Amok amawatan da ka. Patyak at tulungan da ka, anak ko. Aw, manang alma. Aping adda ka manin ditaw. Awanan ka iti bain, Mildred. Aping ngay ngagsipat ka manang. Anya ti basol ka. Nagpuskol pa'y laang tiropam amang damag iti basol mo. Ha? Nagkita kamin iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kan na. Ha? Manang alma. Huwag amin. Danggan na kuma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayim ko. Kabailak nga aklunan ti panang paspasakit mo kin ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kuana iti panagatal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamtyak pulos maaklon ti panangilakom kan kuana iti bakla. Tapno laeng agkakwarto ka. Manang alma. Pakawanan na kuma. Inaramat mo lagayam ti awan kaes kan na dagiti kwartang impaw-paw ko para iti anak ko. Manang alma. Pakawanan na kuma. Di ka madanagan. Inutal kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaraw. Pangasay. Di ka madanagan. Saan ka ngay daraw? Awan dakas nga aramidakan ka. Saan ka abalisan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Gapu iti tulong dagiti amok, nakaturpos ti anak ko iti kolehiyo, kat isumatan tinangitalkan da sa Rodrigo kanimam Beatriz iti kumpanyada. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapu ta di na binaybayan ang maisadmak ti anak ko. Miss F, dahito man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Alma. Ken ka pagayam, Alma. At datay pagsasao nga kunanakat, ti tao ang mayroruman, Diyos ti manarakan.
Makunak anagasat kayo nga agina, gaputa nakasarak kayo iti nasayaat ti panagpuspuso na. Iso tinagbalin nga instrumento, tapno maragpat yo tinapintas a kasasaad ti biagyo ita. Subadan nyo nga rod ti kinasayaat da kada kayo. Ipakita yo nga saan daan nagbidot iti panangtulong da kada kayo nga agina. Alakas tan pagayam alma, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaik kan biagita, ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Joyce, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ada live-in partner ko, iso ni Jason. Saan kami a nagkalaysa, ngam adamay sa nga anak mi. Gapu iti nalaos a panagayat ko kenkwana, nalipatak meten nga ikan iti patag ti mismo abagik. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya matanda din luto masidan, Joyce. Apay, awan ka diti sa bali mabalin mo alutan? Ah? Ikwa, pasensya ka kuman. Diya ko nakapan ijay talipapa itay, tapno bumatang itilutpok asidaan. Anya? Iso aday tanabati anatang ajak inluto idirabi iti inlutok manon ita. Anya ka matan? Uy, awan na talaga ti Sir Bim nga adda dito unog ti balay. Anya? Di ka pa'y makaluto mo't itinaimas asidaan. Nagpigsa ngamin titudo itay. Alangan mo't nga itugot ko ni baby amapan kumatang iti sidaan. Nagawid ka kumaa, tasi ka tinapan gimatang. Nagato nga ipagpagam! Sumartang ka man! Inton ko, ipuruwak ko di tarupam dahito yung natangayin lutong. Anya? Ay, unay matan ti kastangar aramidan ni Jason ken ka, friend. Ay, wan nga rod, friend. Kabayatan abo may bayag ti panagden namin. Ad-adamat arumrumar ti saan anasaya at nga ugali na. Mas daawak namin ken ka. No apay nga agan anos kalat ta makidenden na ken kuana. Nga uray agdadatamat nga awan patag mo ken kuana. Ha? Ay na pasensya kan iti panagsasaok. Isuday ta ti maobserbar ko. Pampanunutek ngamin ti anak mi, friend. Numabalin, kayat ko adumakkel ti anak ko, abu ulat ta ti pamilya mi.
Wan, si kamot ti nakakaasi. Ay na Joyce, saan pa anala daw ti amin tapno agpanunot ka na imbag? Mas asyanak onay ken ka, si ka. Kasla saan ka amasyan iti bagim. Salbag di kas na biyak! Jason, anya ka din dito nga raramidam. Anya ka matan. Aping agbutak ka matan iti usar. Ay! Tinak bibiyangan! Bibiyang mo na dadahil amin nga usar. Usar ko na ito amin! Usar ko amin! Tiyata dito boarding house! Abay! Ada yung pundar mo? Anya ka din dito nga ipagpagam. Di nakmang kontra-kontra na ito kaya't ko nga ramitin. Tawan bukod mo pundar. Anya man di ramitin, awan bibiyang mo! Pagpapasak iti pungtot ko na gito yung usar ko. Anya? Itata na usawan ka. Agsarita taman ana imbag, Jason. Anya ka din dito nga aramidam. Apay akas na ka matan. Panunutom kumamat ati anak ta. Agung-ungat ka nga awan mat makagapo. Agwalwala ka. Awan mat makagapo. Mabutbutang ti anak ta. Bigbigat. Jaket ya do asaw. Amo majaketi kastoy. Akaririin ko pa ilang ada sumanaw. Jason, kasarsarita ka itinasayaan. Anya ti parikot mo. Apay kasta ka. Awan mo tirabi asan ka nakainom nga agawin. Mariribu ka na kano anya ti parikot mo. Panawanak dito, inudi mo kaya't adiswang ka. Bigbigat as sumanaw. Jason. Makaumati kastoy. Nangiwat ka launay. Pumanawak man lagay. Jason! Kasarsarita ka! Agsubli ka ditoy! Jason! Lablaba ka ba, Joyce? Balasang ka. Wan tata? Ubaw-bampay na ita anak mo. Apay, awan ni G-Sound. Aday dya unag tata. Nabartak ngamin asimang put idirabi. Iso aday dyan. Nakaturo pa ilang. Anya? Ay, una yan. Ti klase na itang ama. Ay, Joyce. Pasensya kan iti da ito nga ibagakan kawan. Ha? Ay, kanayon ko kami na manggag ti panagapayaw. Ti panang bugbog kaw naken ka, nga ura awang magmakagapaw. Ke makikitak ti rigat ang mapaspasaram iti denana. Tata. Kas may isa nga ama. Nasakit para kanya ka makitkita ka asaksaktan na kaday ta lalakay. Anya nga tano panawam latan. Ha? Naipagbaga ko na. Awan ti manamnamam itigasken kwa na. Maawatan ka. Tati kayat mau ket buo ti pamilyayaw. No si kalang sakripisyo ken agan anos kada kayo adwa. Agasam mapan kag trabaho nga uba-ubam ti anak yaw. Ngem ni G-Sound adda di tangag barbartag. Intun sumangpait bukawan nakapay. Ibagbagaken ka na. Kasayaatan nga aramidam kay panawa moon. Total, di kay mo nagkalaysa. Iso, nawaya ka, balasang kaw. Ay na, pudno matimbaga di landlord you can ka friend. Panunutom ka di anaimbag. Melanie. Sika lang ti mangipatpatag ken kwa na. Ngam sika, di na ka matipatpatag. Di na kakailalaan. Awan oras na ken ka. Ngam sika, isulat ta ti priority. Ay, gusto ka iti da itang imbagang friend. Kaasyam ti bagim friend, kunak manen. Iti kasi nga ugali na, tungpaan na ka, diswan na ka. Bukawan na ka nga uray awan dakas nga aramidem. Urayam pay ka di nga at dapay ti mas worse nga aramidan na ken ka. Wenno kada kayo nga gina. Friend. Imposible adi mo kabaalan a padakkalan ti anak mo asiksika laeng. Nagagat kamet ken nadiskarte ka iti biag.
Anya ti kunan? Pumanaw ka? Kat kadwang ti anak ta? Wan Jason, pumanaw kami laangan iti anak ta. Kas makita, awanan tinamnama ang maurnos pa iti amin kadata. Jak amo no anya ti makagapo, no apay akanayon nakapasakitan. Dahi ta ti paglaingam, agdrama. Dulamin nga mo. No pumanaw kayo, alam amin nga usar mo ditoy. Tapno awanan ti subsublian pay. Anya? Ti ko nam lakdan kay ti papano mo? Ha! Saan? Pakaragsakakit dia. Gaputawan kay to nasakit ti ulok. Anya? Ala, pumanaw kayo. Siya pa ti mangirwar kadagiti usaryaw nga gina. Jason, saan nga itangal daw ti bagpagak? Ay, saan? No imbagam pumanaw kayo. Pumanaw kayo. Tapno mom, saan kayo napatag kanyak? Anya? Siya kung ti mangirwar iti usaryo. Rumwar kayo. Urayan dak ijerwar. Nagalas at talaga ti ugali day a Jason. Ay na, di man lang asyan iti anak yo. Ay, wan nga rod, friend. Nagturad matin anang papanaw kada kayo nga uray rabi eh. Naimbaglangan ta nakariingak pa eh. Wan nga rod. Jak impagarup apay-payswan na timbagana nga irwar na amin nga usarmi iti anak ko. Ay, awan na talaga ti puso na day lalaki. Kat, anya ti plano mi ta friend? Agawid kami langan iti anak ko iti probinsya, friend. Kasayaatan day ta na panunot mo. Pangaasim ta saan mo kuman nga sublian ni Jason. Patipkaram ti pakinakam mo. Kabaalam day ta friend. Dayta ti bagbagak idikan ka. Panawa mo ngam di na mo nga minimpangag. Inuray mo pa ilaang ngay naramid na kada kayong agi na ti kasta. Nanang, Nagalas ti ugali day chay nga ama ti anak mo. Awanan bain. bayan yun, nanang. Sana bali, tapinanawak mo itan. Pang-asim ko maanak ko. Ita tapinanawa mo. Di mon supyan. Nalabosan ti kastangar aramidan na kada kayo. Gusto kumamatan di manu atawan anagan anus kay ti danana. Nga uray saksaktan na ka. Saanan ang mapasamak day tananang. Gaputain karik iti bagik. Nga iti kaanuman. Pulos adya kong sumyan. Agyaman akno kastanak ko. Ti bagim kan ti anak mulatan ti panunutem. Bay amon day chay. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Wananang. Iso amanipod ita. Agtrabaho ka. Para kan para iti anak mo. Amo ka narigat ti mangruging agmemesa. Ngam nasaysaya atan na ita. Naululimag ti panunot mo. Napanggap mo tagsubli di syudad at nagtrabaho. Mapan ka ading ko. Di ka matanagan iti anak mo. Tada kami kanina ng timakam mo. Ha? Agyaman ako na manong. Awan na nyaman na. Iso na lang tayo karim kada kami at di mon subsublian day jay at Jason. Saanan manong, ikarik day ta. Di kagbalin na martir. Huston ti manuatawan na nagananos kakadkuan na. Nasakit para kada kami ang pamilya makastater aramidan na kan ka. Manong. Kasi tinakunan ninanang kan ka. Tibagim latan, kan ti anak mo, ti panunutan. Nasayaat mo tayo nagsubli ka, friend. One friend, nagsubli ak tapnog trabaho. Dito'y kalatan boarding house kong agnaad. Di mon panunuton ti abang ta siya kung ti makaam mo. Ha? Ti swildom, ipawit mo latan para iti anak mo. Ay na, agyaman ako na Melanie. Agyaman ak at talaga iti kinaanos mo kanyak agayim mo. Awan anyaman na, ngam pangaasim ko ma. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Di mon sublian ti ama ti anak mo. Ikarik day ta, friend. Saanan ang mapasamak day ta? Apay kas ti langam. Kaslada parikot mo. Parikot ko nga ti kwarta, friend. Ha? Saan tayo pa ngamin ang nagsweldo? Imawag ti kabsat ko itay. Awan ka no ti gatas di anak ko. Kasta ka di? Manuti ka sa pulam.
Pautangan ka pa'y lang ha. Ha? Di ka madanagan tawan pa'y mo't paggastusak ita. Ay na, agyaman na ka talaga, friend. Awan anyaman na. Wan gayam. Aging ga ka di ita kat awan latta ti suporta ni Jason. Awan nga rod, friend. Diyakon mang namnama asuportaran na ti anak ko. No updated na, agyaman kami. Ngam no awan, okay lang. Uray ka sa no ti kinarigat ti biyag ko ita. Amok amabalak dayto eh. Ay, wana. Pudno dayta. Amom, dayta ti karigatan aparte ti biyag. Tima ko na a new start. Mangrugi ka nga awanan. Financially, kan aminan. Menani. Ngam amok akabaalam dayta. Itala ang amarik na makasla marigrigatan ka. Ngam intun agangay, mayroam kanto. Tandaan am dayta, friend. Una yan ti kastoy. Aguri-gurak matan. Aguri-gurak matan. Agkakapsutak. Nasakit ti ulo. Uwan nga, Rod. Idi na minsan pa'y nga minakasta ka, friend. Ngam impilit mo pa'y lang tinapan nagtrabaho. Masayang anak namin, friend. Sayang ti aldang. Unay kan aya, friend. Una, panunutam kumamot ti salunat mo. Nagrigat ti kastoy. Adayo ti pamilya at umulong. No adda kastoy nga an na yan. Ay na, kas iti kanayon kung ibagakin ka, friend. Itala ang amang rugrugi ka amarigatan ka. Ngem, mairwam kanto, friend. Ideada ni Jason, si kalat tamo ti mga aywan iti bagim. Isong awan nagdumaan na ita nga awanan day dya tao. Joyce? Jason, Kumusta ka? okay lang. Sika, kumusta? Kastoy, manumutin na bulan tinaglabas. Manipod binerbiro ka. Napanak amin na nagagayem mo. Ngem, awan nakaibaga kanya no sa dino ti ayan mo. Ha? Pasensya kan. Ngem binilin ko amin agagayem kan akin am-amo kanya. Asaan da nga ibagakan ka na sa dino ti ayan ko. Apay, anya ti masapol mo kanya. Pakawanan na ko, ma. Amo ka naglamblabwasak itikan ka. Pulos adyak imparik na napatag kayo nga aginak kanyak. Ha? Ngem, manipod pinanawan nak. Naamiris ko amin na bidot ko. Kumusta gam ti anak ta? Apay asaan mo akadwa? Di mon panunutan ti anak ta. Gaputan na saya at no sa dino man ti ayan na ita. Nagrigat ti mangrugi nga agmemesa. Nangruna no adda anak nga agkasapulan iti tulong. Nangruna kat di ka pa'y mangtad iti suporta para iti anak mo. Ha? Ngam di ka madanagan. Saan ka nga obligaan amangtad no di mo kayan. Addakan ka dayta. Pag yamanak no suportaran. Ngam no saan, okay lang. Nasabat ko ni Jason ijay town. Kasla nakakaasimot ng tilangan na. Kat, anya nga iti ko na, friend. Nang kumusta? Ay na. Patsyam day ta, kumusta? Amangan kit dimot no maasyan ka manan kenkwana. Ha? Huston, friend. Narugyamon ti nagbiag asik si kalaang. Kan si kalaang ti mang supsuporta iti anak yo. Kaba alam mat. Itultuloy mo day ta. Di mon panunutan day dya a tao. Unay kan. Saan mat, friend? No iti, kasta unay ti panangipatig ko kenkwana. Ngam no ita, saanon? Nasayaat mo't no kasta, friend. Lipatan mon amamin pinsan day dya a Jason. Kita man, manipod pinanawam, naadaan kan iti peace of mind. Ngamidagdandan na kayo pa'y, ay na, lusyang ka, gaputawan tal na ti panunot mo. Inayat kan impatag ko ni Jason iti kastaunay. Ngam gapu ta imparik nana asaan kami anapatag kenkwana nga agina, ininot anapukaw ti panagayat ko kenkwana. Nagrigat para kanyak ti mangrugi manen, nang runa ket syakla ang tinamnamaan ti anak ko.
ngam amok kan mamatiak akabaelak para iti anak ko. Aging galaangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang iornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Joyce. Ken ka pagayam Joyce. Awan serbi ti panagdan na no awan ti peace of mind ama ko na. Iso a panagkunak kat kasayaatan ng dayta nga inaramid mo. Ti panawam ti lalaki, asaan mo mat amarik na ti panangipatag na ken ka. Pudno anarigat ti mangrugimanan, ken tumakdar kas amakan ina ti ubing. Ngam awan ti imposible iti tao ana diskarte. Alakas tan pagayam Joyce kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.